Labangso video selamsi rat achatai along nanglitum aphan nangkevanpi labangso abirta abangke nelitum dak 26 Duarbagori Deithor along Model College a-principal inut ningkan 50 arta kechok Dipok Bora. Ilitum Karbi animsopi arta kavenei itum amuso ningkan 17 second year porhibom aphan cholangremdetlo. Si labangso abirta kadokave Karbi Anglong ta theklonglo, chinilo social media along. Laso Model College kangpucheng ke 2021 aningkan lo. Lapen non 2026 aningkan abangke ningkan 6 kechoklo. Lasi angkrak angkrak pen kethan mate ongdung atum kethan abangke Karbi akhei aphan ke langseletpik, Karbipi atum aphan ke kaike tame kelangrop kedo pusi pulo. Lasi laso ateng pulote la inut det deji. Neli kachini ateng ke. Arlu kaprek aphan ta lason klem tahai, chethan vangve tahailo. Karbi atum ke jine kilu mate tangka pen padojoi tahailo. Lasi labangso Dipok Bora pu alamthe aphuthaksi neli labangso achatai along tame isi hini ning kangsamse, ning kekang, ning kepung paklangji lapen labangso aphuthak along neli ison sonni alam ningjeponji pusi neli labangso video selamsi pening vi arni kangsam tame nanglitum kadokave rat athengno tame neli chatai along pen neli vanglo. Lapen lason kecholangrem, lapen kecholangrem pen apran ke-endet, lake non lam kimi kalilo. Kaike tame laso aphuthak abangke Karbi Anglong ke lake chethan amatsi un-elo. Lapen non tame MLA hai loge loge pen non hithi ruyen ta avelang setame Karbipi atum aphan lason arta kave atum aphan kacholangrem puke non nangklang-etlo. Non BJP sorkar ke chinilo kadokave ta lake inglong akhei mate kheiso atum aphan lapen Karbi atum aphan ke keraikom kali puke. Labangso keraikom kali ajoksi longle phelang ta development amen pen ajok kaprek kaprek company, kaprek kaprek a-facility pen Sixth Schedule arlo tame ilitum aphan longle phelang nangcheraibomlo. Lapen angtan pen kevang atum keche kebe atum tame dak nangplengsetlo, longle phelang ajakong nanglong-unloklo. Lapen vote kejok ajakong nanglong-unloklo. Council along kechepate ajakong nanglong-unloklo. Lasi labangso sorkar ke ilitum Karbi Anglong arat aphan, Sixth Schedule akhei an aphan ke nangkepavirji lapen nangkepajutkoiji aphansi abangke akemang. Election kejok ahut ilitum BJP aphan iri dunde vote si pibomsi pahaibomlang. Labangso kapahai angthek ke ale ke kopilo itum. Non ason ketherak nang, non ason itum aso angjir hiji meme chethan nangne alam itum Karbi akhei an keremdun nang. Kopi apotlo? Ilitum methang regional party, council, methang sorkar kedolongle pen ajok, kachevan thekthe pen ajok, kachepado thekthe pen ajok. Pini itum labangso ning kejangje itip itum isi angtong chepadopo. Labangso isi angtong pini anta kechunche si kedamtang anta plengsetlo. Sumila Ronghangpi aphan kachenek apran endet akereng bikai chok. Labangso justice kelongji aphan pirthe adang omplup. Kedamtang Hukuri Tissopi aphan hem tuklup apran endetlo. Dak Karbi ta do tahailo, bang akhei ta do tahailo, kapinkhat ke bang akhei tahaipo, ba Karbi tahaipo. Ta lason atum aphan ahok a-justice pini anta pipe. Kopi apotlo ma pulote lake Bengali Bihari atum asorkar pina, RSS atum asorkar pina. Lasi neli kepudamji abangke non ahem hemphu kesung kephovek atum pen pulo, labangso Pankaj Bora aphan ke asakuri pen tame ingthan pen nangji pulo, lapen law and order atum ateng pen, FIR kepi ateng pen alang aphan ke akai hasti pinangji pusi justice hanglo. Lasi neli kepudamji abangke nangtum hanglo, ba majok non hanglo, kedamtang ta hangbomlo. Si labangso kehang abangke longle. Lasi labangso amonit aphan ke ahok a-justice abangke lake klemklelo. Kopi apotlo ma pulote bang methang asorkar lapen methang amonit aphan ke hasti ke pipelo. Karbi amonit aphan asonte non amatsi asakuri ta thanpeji lapen non amatsi akai aphan jerbeng cheji. Seta lake bang keche kebe amonit aphan apotsi law and order atum sitame Laso amonit aphan abangke ahok akangsai ke pipelo. Lapen ahok a-justice abangke pipelo lapen asakuri ta ingthan thelo. Ingthan amatsi un-e. Kopima pulote bang methang asorkar non, non het MLA ta nanghai-etlo, BJP si nanghailo. Apotsi abangke phere athai avelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, Education EM lapen Surjya Rongphar aphan ahem hemphu atum choningri sita alangtum ingsaidun thekthe lapen ingsaidun un-e. Jongsi ingsai pulote, justice piji pulote alangtum anghoi amatsi paklobupji. Lake kedamtang CEM Tuliram Ronghang aphan bang ther-etlo je. Hadak Bihari Bengali samar atum ning batai ingkoi ra isi labangso amahang kethek arni pulo je CEM Tuliram Ronghang aphan ke parlukrak ta un, pasuntuk ta un pu bang CEM aphan ni bang pu-etlo. Tangte non Karbi Anglong Autonomous Council CEM ta, Education EM ta, Surjya Rongphar ta, labangso akangsai along abangke alangtum chiyokdun haihe. Lapen ahok akangsai ahem hemtun atum pen kehang alam ke lake nangpipleng pi thekthe. Lapen klem haihe. Lake neli ahok pudaklo. Laso aputhaksi neli alangtum hem hemtun atum kachiningri, ahok a-justice nangji pu ajat abangke longle pu ajatsi neli labangso chatai along pen puthot neli kipudun kangtung abangke. Aron kethek abang dolo. Kecharli anata theksar theksar atum dolo. Seta kopi apotsi ajat ason aron thek setame ajat ason le definition case le piji, FIR le piji, law and order le piji. Seta kopi apotsi ahok a-justice mate ahok akangsai bang akhei keche kebe atum aphan ke, itum Karbi atum aphan kachinik ahut kopi apotsi ingsaidun un-edet pulo tangte ilitum methang regional party, council, sorkar abang itum ke amek chepavang thekthedet lapen pina sorkar chepado thekthedet apotlo. Itum asorkar vangvetik lapen itum sorkar council along itum chepadodetik labangso BJP asorkar, la RSS lapen Bengali Bihari asorkar aphan itum Karbi Anglong pen plungjoijitik lapen pavedetdetik ke ilitum ke keche kebe Bengali Bihari atum aphan ke itum kachesongji aphan jakong ave. Lapen alangtum asakuri aphan kangthanpetji aphan jakong ave. Chokchedet abang aphan setame, hingnodak aphan ta dak pen plungjoi thekthe. Lapen ketherji aphan itum ke haihe. Ketherji kali, bangsi nangther rongji. Asakuri kangthanji kali, bangsi ingthan rongji. Non Karbi Anglong Council kechari atum aphan ke bang parlukrak ta un, pasuntuk ta un abangke aphrang aphan ta ningje-etlo ke. O lapu-an akehingno asorkar aphan, pini inglong akhei atum aphan ke nangkangjinso nangkanghon asorkar kalilo puvoiphit chinidak chinidak aphrang pen kesung hangjo hangjo ningrijo seta laso sorkar hingno pu jasemet semet kehang ta pini non anta election ahut poisa suri isi pharo hini pharo kethom lapen hala Orunodoi Self Help Group pen ajok tingni bupo BJP aphansi solo-so asong an tame kadokave tame BJP aphansi ako vote jok thula, pahai thudet. Non dhui MLA ta son thaklo. Mohila atum aphan di aphrang ta kedamtang election kehai arni tame alanglitum opposition aphan APHLC asong ke remdetlo, pavedetlo pu nangkehiring. Labangso aputhak neli lam kevoi do. Neli halaso lam kevoi lapu halo je nangtum non mohila atum opposition party pini Karbi Anglong khei apharman kachesong atum parem undetlo pu CEM Tuliram Ronghang pen arjap prongsi kehiring ke mo nanglitum labangso kehiring lapen nanglitum pini BJP haidetlo pu akachihok ke pini arni sivaji mo kevangji nang arni aphan ke mekri meklang pen kesung halaso ahutsi nelitum nangpuji. Lam nangvoidunji pu neli ha sorni ta ne video pi-etlo. Pusi ahok alamsi non MLA nonsi kehailang, non hetlang, non angthek nangklang-etlo. Arta kavepinlang arloso aphan, itum amuso aphan akai kephangno. Komatlo pulangte lake keche kebe atum. Tangte neli ha sorni pen pulo je BJP asorkar ke arloso atum aphan kanghon pu kepathe pen ajoksi tangka Orunodoi, Self Help Group lahai along pen pilo. Seta lake oklar pusi neli ha sor pen pulo. Lason akacholangrem atum aphan ingsainoi pu ta ingsaise. Lapen ingsai thekthe. Lapen Karbi Anglong council kechari atum tame ingsaidun haihe. Kopi apotlo ma pulote latum ta kangsaidun pame pu ta anghoi si keklub bupji. Laso apotsi tangka pidampo, bai pangsam dampo, kachesong abang pajutkoklo. Non ta lake phovek ahemtun atum lam kepangsamji aphan tangka nangthonpo. Ba nangthon-et tahai pu. Lapen ajok tangka pen pangsam un pu abang chini. Lapen police, army, law and order atum nephan nangrapdunji abang ke chini kong, chiki klong mati di. Jongsi ne jongsi mane a-Karbipi aphan rape det, apran det seta, nemethang asorkar do, nemethang law and order atum nang-endunji. Latum case nangpi tame, nemethang asorkar do, jakong do, netum pherere pu ajoine si abang ke pini ilitum inglong akhei lapen Karbi atum aphan, so-arloso aphan le apran en seta, sopinso aphan le apran en seta, ilitum pini anta kangsaidun aphan ahok itum ke palidun un-edetlo. Kopi apotlo ma pulote itum election keremver apotlo, itum Karbi atum ke kerem apotlo, bang ke chekebe atumsi itum aphan edongthiplo. Lahenlo pini alam klar abang ke. Ilitum BJP aphan kepahai alam klarlo. Emethang si kechokchelo don atum. Emethang regional party kechepangthang thekthe lapen emethang sorkar kachebonai thekthe apotlo. La non kevangji la ta itum la-an sose si phoji la. Pini 30 department along punon, third grade, fourth grade asakori along punon, teacher voreng anghoi punon, lapen pini agriculture along punon, irrigation along punon, pini PWD along punon, pini council along punon, pini forest achokomar along punon. Ajat ason tame bangsi lake nangcherai laplo. Kedamtang ke so BJP sorkar chokche pusi forest achokomar atum ta thurpaklo, teacher atum ta thurpaklo, nongnam kelongle, 30 department atum ta third grade, fourth grade asakori along tame kipi ponpe, lahai ta thurpaklo seta, halabangso kethurpak ani kejangje election ahut abang ke tingni detpo, poisa ajoine ha BJP aphan jok thulap, regional party chepavang thekthe. Lake itum methang kelulu. Lapen so-arloso asong atum aphan ta kelang rem kepathi, lahai aphuthak ta kedamtang social media ta so-arloso atum thurpak thurpak. Seta non aduhu a-election tame 25,000 ta ho, 3,000 ta ho, 10,000 ta ho pu atangka keron pen amat election BJP aphan pi pen pahaidet. Lapen neli labangso achatai along pen ako kepaklang ponsi abang ke lalo. Lasi ladak Duarbagori along aphrang ke KSA keklem abangphu Angel Teron, alangli kaningri alamthe ilitum arju sinang. Jo pini dak Model College along a-principal Deepak Kumar Bora alangli itum angjir aphan, itum angjir aphan je lason alang nang kachoklem ke nelitum therakpiklo lapen Karbi Anglong arat ta therakpik ano. Lasi nelitum asap do labang ke accept un-elo. Lasi Angel Teron kaningje alam ta ahoklo. Je itum Karbi atum nangkapatherak ke Deepak Bora lo. Lapen alangtum hemtun aphan ta nangkapatherak pusi alangli nang aning jangjelo. Ako therak alang. Ako itum aphan un-an iviji lang. Kedamtang na do-olo. Lapen non hes MLA kehai lang, BJP atum non klang-etlo. Lapen non kevangji lang si ongji lang. La-an sose chenek seta, la-an sose klemdet seta, lapen pavir klung setame mo MAC election setame BJP aphan pahai nangji pu ke kroidun-etji. Lalo Karbi atum akechokche abang ke. Non la-an sose kachenek, la-an sose kapatherak, kepathi, kepajang, pirthe le plengset chenek setame, longle phelang council diopdet setame, keche kebe atum nangdongthip setame, mo MAC election ke BJP aphan pahai nangji pute, pusi puji. Pahai nangji pulo, pahai pon ke. Alangtum aphan jakong pinangnelo pu ta kroivang modalo ke. Non akesung non si tingnidet. Non akeduk non si tingnidet. Tangka jongsi pilo pute non ta labangso alam ta tingnidetji lapen pangsam hekji. Kedamtang an ta lapulo Karbi atum ke. Lapen methang council ajakong an ta chijor-etlo. Pini an ta methang regional party jakong chepavang thekthe lapen sorkar chepado thekthe pen ajok ilitum aphan nangkachenek nangkaholo atum aphan ta ahok kangsai atum klempi thekthedetlo. Law and order atum aphan ta ilitum pilo setame halatum methang asorkar law and order ta halatum alongsi kedokok apotsi ilitum sorkar kave along itum Karbi Anglong abang ke itum aphan ke alam masi en-elo, akam masi nangklempipelo. Itum labangso BJP sorkar ke kehingno pu ke aphrang ta phoset phoset ta dolo. Hangju hangju ta dolo. Dono dak dono dak ta dolo, chechak do dak ta dolo sitame election ahut ke vote joksi pahai bom ke mati. Bang sorkar alongsi dodun nangji pulo, bang sorkar along dolo, bang ning hang nangchineklo. Bang sorkar along dodun apotsi Bengali, Bihari, RSS atum alongsi kedodun apotsi bang aning hang nangchinekpo. Non ta labangso Dipak Bora aphan ta bang asakuri ta ingthanthe, akai ta jer ta bengbe. Muthe law and order atum aphan pachinilo. Bang ke aron ateng pen bang chokdetji, thengdetji, mane bang rat atum thurpakna pu ajoine si bang alomso kepajokji aphansi bang keponchot. Bang kepathiji aphan kali, bang ke asakuri kangthanji aphan kali. Lasi labangso aphuthak ahemtun atum pen Karbi Anglong kechari abang CEM Tuliram Ronghang ba Surjya Rongphar mate hala Education EM Richard Tokbi atum aphan nangrapdun tha pu halatum ke ingsai thekthelo. Halatum ta bang sorkar alongsi kechotondun ke. Lasi alangtum kangsai kali, amethang ahoi ta keklubupji. Amethang CEM pen ta, Education EM pen ta, amethang MLA anghoi pen ta keklubupji. Bang kedamtang tame CEM Tuliram Ronghang aphan ta pulo ke Bengali Bihari atum. CEM Tuliram Ronghang aphan ke paklubup ta un, parlukrak ta un bang pulo ke. CEM Tuliram Ronghang aphan ke netumsi koson ansi chonangji, koson achoisi chingchoi nangji, netumsi kethan pu bang mona jahan ta pu-etlo ke. Bang kedamtang PGR VGR alongle Karbi atum chesong thurpaklo, Bihari arong me kaidamlo, dokan me kaidamlo, bang CEM mother chut pu bang pu ingtonlo ke. Ante lahai aphuthak akangsai le pusi keklem hailang. Amethang ahoi si matha nangkok athe bang asorkar alongsi kedodunchot. Lasi nelitum opposition ni kaita pulo methang regional party chepadun nangpo. Council aron selam nangpo, lahai keche kebe atum aphan voter list pen ingthan nangpo. Puta rat atum chedon thuthedet, nonke BJP atum aphan pahai bom. Lasi non bang nangkachenek aretji, bang asorkar lo, bang alongsi dunpo, bang ning hang aling lo. Lasi kechokche methang apotsi son akesung kepho nanglo. Lasi therak ta therak rap aretlo. Sung ta sung rap aretlo. Bang atam ta arju nang aretlo. Bang nangchenek aret ta chechak aret avelo. Bang kek parum nangbi ta itum do aret avelo don atum. Lasi labangso aphuthak alamsi neli ke ning samsepiklo lapen ning oipiklo, pini Karbi arat atum kamatha chokchepik lapen Karbi arat atum ilitum kamatha lelepik lapen itum kamatha bang ingdaipik. Lapen itum kamatha bang chepangchu thekthe. Tangka pen apotsi chepangchu thekthe. Lasi non ke itum arta kave atum aphansi cholangremlo. Mo ke ilitum methang apiso aso aphan anta nangcherai lap pu non ke. Lake phere meme ang anglo lake. Lasi ilitum chechak bom ta do, lapen ilitum sung bom ta dolang, non kevangjilang. Lasi non ilitum Deithor along ladak Model College a principal lake non first MLA haidet pen nangkeklem kechenglo. Kechengsi abang lo la. Anke non ke bang ko-an ne keklem thuji. Laso angbong abang ke ilitum chechak bom ta dolang. Sung bom ta dolang. Imethang si kechokche apotlo don atum. Itum ke chongvai thekthe apotlo. Itum vote kejok kechesong thekthe apotlo, bangso BJP aphan keparem thekthe apotlo. Keparem thekthe anam lo lake. Lahelo.